nyang geukeumeung peugah lam kalam hikmah nyang keulhèe nyoe. Dua. Dua. Sikap ureueng beuribadah tu. Kon sikap ureueng lalè. Ya. Kon sikap ureueng lalè. Sikap ureueng beuribadah. Paleng kureueng jih ureueng ibad lagèe tabeuet lôn na. Atau ureueng muridin, tingkat nyang leubeh tinggi dari nyang bacut. Nyoe maksudnya ureueng ibadat nyoe. Makna ureueng ibadat, makna ureueng ibadat, ureueng, ya, memfokuskan diri untuk ibadat kepada Allah. Ya, kon ibadat lagèe tanyoe ibadat. Kon ibadat, teuma peue ibadat? Oh, teuma Jumat tiga. Jabeh watèe lam blang bak keureuja nyan kon ibadat. Nyoe sifat abnaul akhirah, anak-anak akhirat. Kon abnaud dunya, orang dunia. Jadi, ureueng nyang ibadat nyoe, ha. Ya. Ureueng ka cok sikap udép ibadat, mengutamakan ibadat dari nyang laén. Ureueng ibadat nyoe na dua macam sifat. Nyang saboh macam, ureueng gobnyan dapat beuribadat deungon geukeureujakan asbab-asbab ibadat. Nah, lagèe contoh, kheun geutanyoe. Nah, teungku-teungku dayah. Nah, pimpinan-pimpinan dayah. Nyan kon ureueng ibadat, geutakheun. Tapi ibadat pimpinan dayah beda ngon ibadat Abu Hurairah. Abu Hurairah ureueng ibadat cit. Geutanyoe pih ureueng ibadat cit. Geutanyoe ibadat tanyoe teudong ngon asbab. Nyan ka teudong lagèe nyoe. Bila teumeugoe meubloe boh kubeung. Nah. Tanyoe lah. Na teumeugoe meubloe boh kubeung. Nyan hana teumeugoe nyan, han jeuet keureuja buet nyoe. Nah. Nyang peumaji. Nah. Nyoe ureueng nyang lagèe nyoe, nyang ibadat gobnyan jalan deungon asbab, deungon usaha, deungon keureuja. Tapi kon keureuja donya, keureuja untuk penguatan ibadat. Kon keureuja donya, bèk pulang sawét, pulang sawét, keu donya, kon nyan. Nyan kon keupeuntengan ibadat lah, nyan kon nyan cerita awak nyan. Nah. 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 Nyoe ureueng nyoe geukheun ureueng makam asbab, beuna. Nah, makam asbab. Artinya ureueng beuribadat, nyang ibadat gobnyan mantong teusangkut deungon keureuja-keureuja untuk peundukong ibadat. Han teulaksana ibadat nyan, meunyoe hana geupeugöt buet nyan. Hana geupeugöt. Nah. Nah. Tanyoe na niet, takeumeung meuseudeukah beuleu-leu. Nyoe hana kaya, hana teumeung. Nyoe meunan payah tameukat, payah tabuka keubon. Hana peue tameuseudeukah. Peue tameuseudeukah, cah hana ijak péng keunoe nyan. Nah. Tapi kaya bunoe kon tujuan untuk donya, untuk ibadah. Ya. Teuboh. Nyang keudua, ureueng beuribadat, nyang ibadat gobnyan nyan hana lé meusangkot pada asbab. Lagèe Abu Weda. Nyan hana meusangkot lé ngon asbab. Nyan kan? Hana meusangkot lé ngon asbab. Ya, nyan ibadat gobnyan. Sabab peue nyang peureulèe gobnyan nyan mandum geupeutrok jok lé Allah. Ha? Mandum geupeutrok jok lé Allah, hana peureulèe jak keureuja, jak berusaha untuk mangat trok meukeusut gobnyan nyan hana. Baik, tuan, baik, tuan. Nyan geukheun ureueng makam tajrid. Ha? Ureueng makam. belakang jari. Nah. Jadi, ya. Jinoe geupeuna tanyoe. Tanyoe geuyue beuribadat sesuai deungon makam nyang geupeuna. Meunyoe tanyoe ureuëng makam asbab, beuribadat deungon asbab, maka asbab nyan han geubi tinggai. Nah, han geubi tinggai. Bèk enteuk tacok ayat, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu," keupeue jak u blang, keupeue jak peugöt ini itu. Nah, penting ibadat, ya, penting ibadat, rezeki cit Tuhan jok. Nah. Ha? Nah. Nyan han geubi, ya, kita. Ha, nyan han geubi. Walaupun tujuan tanyoe tapeuleueh asbab untuk leubeh fokus keu ibadat. Bèk lé habéh watèe ngon jak u blang, bèk cantô ibadat ngon tajak u keubon. Ha, tujuan tanyoe mangat jeuet tafokuskan watèe nyan keu ibadat. Keunan niet tanyoe, nyan han geubi. Nyang geukheun ureuëng beukeinginan untuk droe geuh beujeuet geuibadat lagèe ibadat ureuëng makam tajrid. Seumeuntara gobnyan mantong posisi lam makam asbab. Nyan han jeuet. Nyan geukheun syahwat nyang teusembunyi. Nyan nafsu. Padahai taeu cara lahé lagak. Jinoe pih hana lé meugoe, hana lé peugöt keubon, tapu tandé. Keupeue beuh ata nyang mandum. Peureulèe awaknyan cit keumeung ibadat-ibadat mantong. Ka lagak. Bèk lé teusita watèe ibadat ngon keureuja-keureuja bunoe. Lagak. Lagak seucara lahé. Tapi dalam kacamata ilmu tasawuf, nyan tidak baik. Nyan syahwat. Nafsu. Ya. Nyan nafsu beutôi. Ya. Ha? Iradatuka tajrid. Ha, peue makna tajrid? Di dalam na pat. Wat tajrid ibaratun an adami tasyaghulihi bitilkal asbab. Tajrid itu tidak menyibukkan diri dengan asbab. Nyan tajrid. Berarti ureuëng hana lé peubuet asbab-asbab ibadat, tapi langsong geutinggai asbab ngon geubeuet ibadat. Hana lé geupeureumeun keu asbab. Nyan tajrid. Ha. Ha? Peue makna asbab? Makna asbab ibaratun amma yatawassalu bihi ila ghardin ma yunalu fid dunya. Asbab itu adalah sesuatu yang membuat kita sampai kepada tujuan-tujuan kita di dunia. Nyang sesuatu nyan nyang peutrok meukeusut tanyoe dalam dunia. Peue meukeusut? Kon meukeusut dunia, meukeusut akhirat. Tapi meukeusut nyan teucapai dalam dunia. Lagèe contoh, taberibadat. Nyoe keupeue tameugoe, keupeue tameuseudeukah, keupeue tamita péng, mangat tateumeung jak u haji, nyang umpama ilèe. Nyan trok meukeusut tanyoe ngon peue? Ngon tamita péng. Nyoe mita péng nyoe asbab geukheun. Asbab bagi ibadat haji. Trok ngon tamita péng, untuk meurumpok péng ngon tamita, baru tanyoe leupah tajak u haji. Nyan asbab. Jadi, na ureuëng gobnyan geuberibadat deungon asbab, na ureuëng beribadat deungon hana asbab. Bagi ureuëng nyang mantong posisi gobnyan geupeuduek lé Allah bak makam asbab, ureuëng nyan dapat beribadat deungon geupeubuet asbab-asbab, ureuëng nyoe dilarang meninggalkan asbab. Nah, maka tanyoe jak u blang teutap jak. Sabab tanyoe na breueh rumoh teuh ngon na meugoe. Lagèe nyan hana teumeugoe. Putôh breueh, ban putôh breueh, putôh ujong ngon buet nyoe, putôh ujong mandum nyoe. Kiban tateupeue beuet pruet deuk. Ha, putôh breueh. Nyan payah meugoe. Tapi meugoe nyoe untuk beuet. Nyan tujuan meugoe nyoe untuk penguatan nyoe. Maka meugoe jih ibadat. Makanya itamong lam hadis Nabi, "Kam a'malun min a'malid dunya yutasawwaru a'malal akhirah bi husnin niyah." Banyak buet-buet biasa, kon buet ibadat, tapi dia diberi pahala oleh Allah karena nyan ka jeuet keu ibadat bila tapeubuet buet nyan dengan niat yang baik. Niat yang baik, buet nyan tapeugöt adalah untuk kepentingan ibadat. Kon untuk kepentingan tanyoe bersenang-senang dalam dunia. Kon nyan tujuan. Nyan na pahala. Maka hanjeuet bah. Hanjeuet bah buet nyan. Ya kan? Maka kalau ulama-ulama cerita Abu Tu, apa jameun, cit geupula bawang. Ya, geupula bawang. Nyang Abu Tu tau dayah na blang Abu Tu, kan. Tudong saboh tu lé meucupu tanyan. Tu han teupeue pike toh ya wa. Nyang pula-pula bawang lau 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 tarék nanti tau. Nyang geupula bawang untuk mempertahankan keberadaan nyan bak teumeubeuet. Bak watèe nyan keu lagèe tuwoe nyoe, tuwoe jih. Ka nyoe kan? Nah. Nah, kan tuwoe nyoe. Nyoe nyoe mungkin. Gobnyan hana peureulèe lé keu nyan. Nyoe nyoe. Hana lé peureulèe keu nyan. Agak hana geujak u blang, nyang buet nyang teumeubeuet nyoe, hana terkendala, hana jak u blang. Nyan meunyoe ka lagèe nyan, hanjeuet lé. Tapi meunyoe mantong meunan, hanjeuet teutinggai. Nyoe nyoe teupunyueng-punyueng. Bèk salah peubuet. Roh meutinggai ata nyang mantong wajéb peubuet, atau pulang. Ha, apa? Roh. Apa? Roh tatinggai, ata nyang mantong wajéb peubuet. Atau peubuet nyang wajéb tinggai. Tapeubuet, ata wajéb tinggai, ya, betul. Ya, betul, betul. Kadang jika wajéb tinggai, mantong tapeubuet, ya, nyoe bèk. Nyoe punyueng-punyueng jih mangkau nyoe. Nyoe ukuran nyoe beuna sabe nyoe. Nyoe ho ka nyoe. Kalau lé posisi nyoe, nyoe ka meugantoe tangga. Dapat, dapat pon lé. Ya, bèk salah lé. Kadang jika hanjeuet peubuet lé, tapeubuet, meusalah. Ya, meusalah. Tapi meunyoe mantong harôh peubuet, hana tapeubuet, nyan pih meusalah cit. Ya. Kenyang kan? Ya. Jadi, hana mupok nyoe. Nyoe dua boh haba nyoe hana mupok. Sebab nyoe laén-laén ureueng. Kon bak ureueng nyang sama dudoe jih nyoe. Ya. Wa alamatu zalika, dan bermula tanda-tanda demikian. Peue tanda? Tanda tanyoe, ibadat tanyoe mantong meusangkot pada asbab. Ha. Ibadat tanyoe mantong meusangkot pada asbab. Berarti tanyoe ureueng lam makam asbab. Peue tanda? Ayyuhayyi'aha laka. Ha. Itu. Ha. Ho teupeu samé dah. Ayyuhayyi'aha laka. Geupeusiap, beutôi. Geupeusiap, ya Allah, akan asbab bagi engkau. Kiban geupeusiap asbab bagi engkau? Ai wa an tajida salamata fi dinika inda mu'anatiha. Nyan tanda Tuhan geupeusiap sabab keu tanyoe. Yaitu bahwa engkau dapatkan selamat agama engkau pada ketika melakukan asbab itu. Wa yanqati'u biha, dan terputus dengannya asbab oleh loba engkau akan barang-barang pada tangan manusia. Wa la yusyghiluka amma anta fih min wadhaifil ibadah, dan tidak melalaikan engkau daripada barang-barang yang bermula engkau daripadanya barang daripada wazifah-wazifah ibadat zahir dan ahwal-ahwal yang batin. Ya. Tanda tanyoe mantong geupeuduek bak makam asbab oleh Allah, agama tanyoe seulamat, agama tanyoe gét, kutika tanyoe takeureujakan sebab-sebab itu. Begitu sebab nyan tapeuduek, laju agama tanyoe bermasalah. Ya. Lagi contoh. Tanyoe ék tateumeubeuet, aman tateumeubeuet, deungon na tajak u blang meucit-cit. Dan deungon tajak u blang bacut-bacut, ya, gadôh bak até tanyoe galak keu hareuta nyang taeu bak gob. Hana galak lé hareuta gob, teuma tadroe ka na. Ya. Ha? Hana galak lé. Kemudian, buet nyang tanyoe peubuet nyan tidak mengganggu perkara ibadah kita. Boh ibadat zahir ataupun ibadat batin. Ibadat zahir, ibadat zahir laju. Ibadat dua bahasa. Ibadat batin perkara pembersihan hati. Membangun hati dengan sifat-sifat yang baik. Ya, hana lalai tanyoe, hana terganggu buet nyan dengan asbab-asbab bunoe. Nyan meunyoe lagée nyan, tanda tanyoe geupeuduek lé Allah lam makam asbab. Mana cit takalon lam gampông, pun gampông, fakir miskin, sampai jinoe bantuan dari pemerintah macam-macam model keu fakir miskin. Nyan peue makam asbab ureuëng nyan, nyan keuh. Sebab nyan hana keureuja, hana peue pajoh. Ha, na pajoh bu beungoh teupot, nyan na teugai keureuja dia. Tiep uroe sakét, laju tan lé pajoh bu rumoh. Meunyan peue makam asbab, keu jak awak tan ibadat na. Nyan keuh, nyan hana istilah nyoe keunan. Ha, nyoe hana istilah nyoe keunan. Nyoe nyang hana makam nyoe. Hana makam. Hana roh lam makam nyoe, makam droe jih. Nyoe lam makam, nyoe makam ureuëng gak-gak. Ha. Ipat dimulai phon bak baroe likot. Bak ibat ngon muridin. Ipat nyoe, nyoe makam awaknyan. Nyoe ureuëng ibat ngon ureuëng muridin nyan lagée nyoe jih. Ha. Ya, kan? Ya. Jadi, nyan tanda, tanda tanyoe geupeuduek lé Allah bak makam asbab. Jinoe siujoe tiga, kadang-kadang jinoe ragu-ragu, hana meu'oh cok keusimpulan. Jinoe peuduek ubena keureuja. Meugawa bèk, dumpeue bèk. Bèk mita bèk, bèk mita hareuta. Peue cit uroe pih beungoh cok kitab jak u dayah. Nak peue? Ya. Cuba keunan padum uroe. Ya, meunyoe berlanjut, nyan tanda ka hana dihideh nyoe. Ka makam tajrid. Cit ka macam-macam trok untuk tanyoe, ya, khanuri. Macam dah. Pokoknya dia kerja hana. Nah, belanja hana putôh. Macam cara. Nyan tan ka geumpeutôh bak pintoe makam tajrid. Nah. Ya. Tapi meunyoe kon lagèe nyan, berarti hana peuleueh. Cuman kembali ateueh bunoe, keureuja nyoe harus terukur. Ya, nyan boleh. Sebab beutôi-beutôi keureuja nyoe untuk kepentingan ibadah, hana jeuet leubeh. Ubat leubeh ka donya. Ya. Kon ubat jeuet keureuja, ubat hana jeuet keubon beuluah-luah. Kan. Nyan ka donya. Mereka melebihi daripada kepentingan ibadat. Nyoe keu taban lagèe barat, tanyoe tapeugöt peuganyôh jaloe. Jaloe harôh na peuganyôh. Nyoe jaloe nyoe makam asbab. Hai jak jaloe, nyoe hana peuganyôh, peuganyôh beumoh. Nah. Mau bina peuganyôh jaloe tapeugöt, meunurot jaloe. Nah. Nyoe teuk jaloe, jaloe kawé limbek. Peugöt peuganyôh ubé kitab. Bukan lam jaloe, jaloe. Lam jaloe ngon peuganyôh nyan. Ah, kon teulamat. Meunurot jaloe. Keureuja nyoe lagèe disesuaikan dengan kebutuhan ibadat. Ubé na ibadah, ia ingin kita meuselamatkan dengan keureuja tanyoe bunoe. Nyang keu ubé jeuet keureuja. Leubeh bak nyan dunia. Nyoe bak peugah ukuran nyoe ngon payah dang memang. Sebab hana deuh trang bak ini. Nah, kena kan? Hana deuh trang garéh nyan. Nah, nyan inoe lah nyang sering ureueng keunoe-keunoe teuga, mupak ka ipok nyan lé. Bak nyan. Nyan barang hana deuh. Jadi, wala yusyghilu nyan berarti jih terkontrol buet jih, ya. Allah hana geupeusibuk jih ngon keureuja, sehingga terbengkalai ibadat. Berarti meunyoe ngon keureuja nyan jih dapat mengurangi ibadat, Nyang kon. Berarti ka makam nyoe. Kon, kon, nyang kon. Asbab. Nyan, nyang geupeuingat Allah, "La tulhikum amwalukum wala auladukum An zikrina, ayat laén syaghalatna amwaluna. Ha, keuneuk ka udah ayat nyan. Nyan awak keulompok tu, tu, kon keulompok nyoe. Ha. Berarti di geutanyoe sigoe-goe lheueh-lheueh, sigoe-goe ka lheueh makam asbab. Untuk bak tanggai laén ka lheueh makam yub nyan itreun. Nyan ka teuka rimong. Nyan ka teuka mat. Ada, ada, ada teuma. Nyan ka teuka rimong. Bah jak-jak mumpok keu peumaté. Nanti, ya. Nah. Berarti lagi nyan ho roh tanyoe, Abu. Idéh mantong. Bah hana tabi meunan. Hana tabi. Nyang barang tiga-ga. Nyang tiga-ga ka boh rumoh tiep na cit. Hana gerak. Boh rumoh tiep, wan teuma ka teukirim, keunan cit tiga ya jok boh turi neugak rumoh. Nyang jih meuteumanyang dah, meuteumanyang cit jok boh turi gak jok. Meuteumanyang cit jok boh turi gak jok. Mapu nyang ka ék bak makam teuseuri. Ana. Ji nyang lazim dak kiban. Nyan. Ya. Berarti kesimpulan jih, makam asbab ngon tajrid nyoe memang ka bak boh sisi sabe-sabe terkontrol. Ya. Dikontrol oleh Allah. Ya, dikontrol oleh Allah. Maka kerja haji nyan tidak mengorbankan ibadah. Nah, jadi hana keunong ayat, "Syaghalatna amwaluna." Ya. Nah. Ka, kan? Ya. Kupeugah cerita nyang Abu Teulimong. Nyang roh Abon. Abon roh. Nyang intat beuet aneuk miet droe, syedara kamoe di Muntasi. Watèe beuet lateuek. Nyang intat beuet keudeh u Teulimong. Abon Alebu. Roh gobnyan jak ngon droe. Roh Jumaat. Tok kamoe keunan poh 9. Mumpok aju ngon Abu Tuha. Keunoe taduek keumeuleumoh di balè. Aju di balè gobnyan. Geutuek aju bajèe nyoe. Bajèe nyan bajèe nyoe, bajèe lhèe goh padum. Ini yub dua, dak teuh teuboh nyoe. Geulat aju inan. Duek ju peugah haba deungon bajèe oblong nyan. Bajèe bulat. Peugah haba. Teungoh peugah haba, woe Jumaat, tapi ka trok lé ureueng nyang umat jaroe ngon Abu. Ci ék di balè tok ya umat jaroe, na iduek peugah haba dan. Ya, mi duek dah. Ci tok teungoh lekong. Ni jamoe jalan meuteujik dah nan, dah terima meuteujik nyan kan nan komplek dah. Ci tok ya umat jaroe ngon Abu. Ada Abu tak inoe ka aku beh. Bukan jalan ke jaroe Abu, nyang ke nyang buet tu. Jaroe Abu. Ka poh 11. Geukheun bak lôn. Nyan jeuet lé, nyan jeuet dawa rumoh nyoe bu beungoh nyoe empat nyoe. Aduh, peugah haba. Tapi ka cuma, jak dawa. Kukalon balum Abu lhèe boh. Inoe ka. Lhèe boh balum. Bang tumbek dia, bang tumbek dia. Manyan. Nyang kali ya. Meugeupeu jak u blang lom lagi ya. Ureueng ék cit tok ya umat dah. Ék tu balè Abu, awak jak bak Jumat nyan. Ya umat dah. Tang meunyoe geutem taba meuteujim tu. Bayang ngon bajèe tu, pok bayang. Tapi kabah-kabah. Ngieng meudak. Hana lileh meutabah rupiah. Awak jih, gak boleh kai ngon Abu Bapak. Hana ngon bulat, pempeng bijak. Meutabah meuteukeudiap. Ngon keudah nak tengok. Hana tajak keureuja, hana kata. Berarti beudôh ka meuteubah. Nah, hai mumat jaroe nyan. Jaroe tadi. Nah. Cit kana nyang ka geuatô keudroe lé Allah. Jadi bèk tamita. Nah, maka keumbali beuet nyoe dong. Nyan ureueng nyang mantong bak makam asbab. Lalu dia berkeinginan untuk meninggalkan asbab karena dia ingin lebih memfokuskan diri ke ibadat, Nyan kon kebaikan, itu kejahatan menurut kacamata tasawuf. Karena itu syahwat. Pakon syahwat, rata je dosa. Berarti dia sudah tidak senang lagi dengan tempat yang diberikan oleh Allah baginya. Kemudian mita tempat gob. Ha. Jeuet deh jih. Nyan syahwat. Nafsu. Ya. Hai walaupun na fastabiqul khairat. Fastabiqul khairat. Ayat fastabiqul khairat tetap na. Tapi nyan hinoe hana keunong ayat nyan. Kon lagèe nyoe fastabiqul khairat nyan. Taibadat laju keudroe teuh. Teungoh meunyoe Allah geukalon tanyoe beurarti, ya, ka jeuet geupinah, cit geupinah lé Allah. Oh, dak keureuja ka hana jeuet padé lé. Ya, cit ka na cara. Dan meugawa kon peunyakét, pai teupeulara manok ka keunong dak. Nyang padahai kon jeuet-jeuet teubé. Nyan tanda Tuhan ka geukeumeung pinah tanyoe. Nyan kon musibah. Ha. Nyan Tuhan geukeumeung pinah nyan hana ngon peue geukoh. Keureuja nyang geukoh teuh. Oh, nyan asai ka teupeula padé, ka han jigop teuh lagak-lagak bak binéh rumoh tanyoe. Itanyoe hai tem göt, bai takeureuja nyan, lagak tanyoe useuha padé ngon gob. Tapi gob beurhasil, itanyoe hana. Dan meugoe teungoh, keu teungoh pih ka lagèe nyan lom, peue cit tapeubuet. Hana tapeubuet, peue tapeubuet, han jeuet ngon. Nyan tanda Allah ka geukeumeung cok tanyoe, geukeumeung pinah inan. Ya. Nyan beudroe neupeugah Abu, hana muphom lom. Maksud jih meunoe kan? Maksud lagèe nyan ka saba hana keureuja, kon meunan rezeki. Meutamah-tamah sumpek lheueh nyan. Nyang kan. Nyang kan. Payah keureuja lom berarti. Payah keureuja lom. Berarti kena tanya mata-mata. Nyoe kon hana keureuja. Han jeuet lé teukeureuja, oh teukeureuja han lé beurhasil. Teukeureuja hana beurhasil. Bah hana teukeureuja, rezeki laén pih hana. Meunyoe ka geupinah lé Allah, kon lagèe nyan. Oh, kon lagèe nyan, kon lagèe nyan. Nyoe Tuhan pinah, pane teuma geupinah dari mangat keu susah, pane meunan. Dari susah keu mudah laju geupinah lé Allah. Nyoe lagèe nyan kan, nyan tanda na peue masalah, tanda na apa. Geutegur teuh kadang, kadang hana tasadari. Geutegur nyan teguran. Berarti meunyoe memang lheueh takeureuja-keureuja hana meusaboh nyang beurhasil, rezeki laén trok keudroe. Udép nyang meuteupet laju-laju, atau udép nyang meuteupet laju-laju, nyang meunyoe meuteupet pun tabuah jeuet ngon, keuhidupan susah nyoe, ibadat nyoe ka uroe nyang laén, nyang keu pinah teumpat. Nyan teguran, na peue masalah teuh nyan. Nyan harus segera takoreksi diri. Tapi kutika kon lagèe nyan, oh tapeukureueng keureuja, jadi buet bunoe seumaken mangat tapeubuet, tanyoe hana teujadi kendala-kendala nyang teuhalang buet ibadat tanyoe bunoe, itu tanda berarti Allah geukeumeung pinah tanyoe dari kurusi nyan bak kurusi laén nyang leubeh besar. Nah. Lagèe nyan. Ya. Jadi, nyan minas syahwat, daripada syahwat nafsu. Nafsu allati yang menyeru ianya nafsu itu kepadanya, kepadanya syahwat. Al-khafiyah, lagi yang tersembunyi. Yang syahwat tersembunyi. Pakon geukheun syahwat, wa kanat syahwatan, dan adalah ianya iradah bunoe itu syahwat, karena tidak berhenti engkau atas yang dimaksud oleh pangulai engkau. Nah, dan muafakat engkau akan maksud nafsu engkau. Nyan geukheun syahwat. Karena tanyoe hana tatem saba ateueh teumpat nyang ka geujok lé Allah keu tanyoe. Peue cit tanyoe tatitop keuinginan nafsu droe teuh. Keuinginan nafsu tanyoe keumeung pinah teumpat. Ha, keumeung pinah teumpat. Ingin tanyoe keumeung ék bak teumpat nyang leubeh tinggi daripada nyan. Ha, makanya syahwat. Ha, jadi hana geukheun ridha bil waqi. Ha, ridha bil waqi. Kita senang kepada Allah atas apa yang diatur oleh Allah untuk tanyoe. Nyan hana nyang berarti. Meunyoe kana keinginan-keinginan untuk pinah teumpat, teuntèe han ék lé nyoe. Oh, ban han ék lé teuduek nyan, soe peuduek? Nyan kan Allah. Ketika han ék lé na, berarti han ék lé ata nyang geumaksud lé Allah. Ata nyang geukeundak lé Allah keu geutanyoe. Kan han ék lé keu keputusan Allah. Dosa, maksiat. Hana rida tanyoe. Sedangkan tugaih tanyoe selaku hamba rida ateueh setiap keputusan yang ditetapkan oleh Allah untuk tanyoe. Bék berkeluh kesah. Ya. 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 Jadi, wa khufiyah, dan dikatakan khafiyah, syahwat tersembunyi, karena yang lahir demikian itu, bahwasanya maksud engkau dengan tajarrud itu untuk memutuskan diri kepada Allah dan mendekatkan diri kepada Allah. Padahai bermula batinnya, maksud engkau itu bermegah-megah bil wilayati, dengan wilayah, litaqsudakan nas, supaya dimaksud akan engkau oleh manusia, bil i'tikad, dengan i'tikad, wa taqarrub ilaika, dan mendekatkan diri kepada engkau. Fataqta'u amma anta bisadadi, maka engkau putuskanlah barang-barang yang bermula engkau itu ada padanya barang, dalamnya barang. Ya. Jadi, gata bunoe geukheun syahwat. Pakon geukheun syahwat? Karena keinginan tanyoe nyan bertentangan dengan aturan. Yang aturannya, tanyoe selaku hamba rida, ikhlas, senang menerima peue nyang geutakdir lé Allah. Manakala tanyoe berarti ingin takeumeuninggalkan makam nyan untuk bisa masuk lam makam nyang leubeh tinggi, nyan berarti tanyoe hana lé seunang keupada keuteuntuan Allah keu geutanyoe bunoe. Maka geuhnyan kheun syahwat. Syahwat nyan geukheun teuseumbunyi, karena meuta-eu seucara lahé nyan lagak. Maka seucara lahé, keupeue tatinggai nyan? Inqita' ilallah wa taqarrub ilaihi. Tanyoe berpindah sibuk, dari sibuk kerja ke sibuk ibadah. Ya, qurba. Seucara lahé kan lagak. Oh, jih teungku jih si geujak u blang nyoe, u blang tan di geujak. Ka geuteupeue uroe-uroe malam tan geupiep-piep. Lagak tau teuh igob. Seucara lahé. Tapi pada hakikatnya, wa batinuhu anna muradaka asy-syahrah bil wilayah. Dan bermula batinnya, bahwasanya maksud engkau itu bermegah-megah bil wilayati, jadi dengan martabat, dengan kepangkatan, kedudukan. Nyan sebenarnya. Ha? Ya, lam até. Ya. Cuma meunyoe kon karena nyan, han tapeubuet buet bunoe. Mapu tanyoe bermegah-megah, keupeue tanyoe bermegah-megah dengan martabat yang tinggi, litaqsudakan nas, agar dimaksud akan engkau oleh manusia dengan iktikad dan dengan berbuat baik kepada engkau. Nyan peukara tanyoe. Jadi untuk memalingkan manusia, memalingkan manusia kepada diri tanyoe. Nyan tujuan jih. Bang nyoe ka trok keunan enteuk, nyang paling alam. Ya. Jadi, Abu, makna bunoe wilayah nyan di makam tajrid. Makam tajrid. Nyang mana jih? Memang tak secara lahé. Ureueng ibadat berarti gak. Berarti ureueng ibadat huköm peutoe-toe ngon Allah. Tapi meunyoe dasar bunoe tanyoe ka bosan keu jih nyoe peureulèe, pasti lam até tanyoe na maksud nyang hakiki nyang sangat tersembunyi. Kadang-kadang mungkin droe tanyoe hana tasadari, yaitu ingin tanyoe jadi cenderung berpaling manusia kepada tanyoe. Memang watèe nyan hana. Tapi tateupeue eunteuk, watèe gob ka ipeutoe, ka meunyoe leupie até. Ya. Ha? Ya, baru tateupeue. Bunoe kadang meukeudroe hana tateupeue. Maka nyan tujuan tanyoe bunoe phon. Nah. Jadi, hinan na maksiat yang sangat tersembunyi, yang jangankan orang lain, kadang-kadang geutanyoe keudroe hana tateupeue. Baru tateupeue, watèe layani gob eunteuk kiban nyoe. Na musoh dalam hati nyoe pun hana. Nyang keunan. Ya. Ya, kan? Ya. Ya. Ka. Jadi maka fataqta'u amma anta bisadadih. Maka engkau telah memutuskan barang-barang yang bermula engkau itu dalamnya barang. Berarti nyoe kali nyan ka taputôh droe nyoe. Teuma anta bisadadih bunoe makam asbab. Ka takoh jih. Padahai agak hideh bunoe, tanyoe lam ibadat, lam kebaikan, nyang agak hideh bunoe. Tapi karena tapaksa diri tanyoe untuk naik keunoe, kon lé tanyoe lam kebaikan. Hideh hana lé, kebaikan nyang ingin tercapai keunoe hana terjangkau. Rot keudeh u yup nyang keudeh lom. Kon ék bunoe rot. Itajo lam kelompok siblah teuk keudeh. Keudeh rot tanyoe. Nah. Qalal arifun, berkata orang-orang arif, iqbalun nas alal murid qabla kamalihi summun qatil. Ya. Menghadap manusia kepada si murid sebelum sempurna si murid itu, itu racun yang mematikan. Bahaya. Nah, maka tanyoe, tanyoe teungku-teungku nyoe, nyoe masyarakat tanyoe Aceh Barat nyoe, nyoe masyarakat iboh yum teungku. Piôh watèe iboh yum lé masyarakat, berhati-hati tanyoe. Nah, berhati-hati. Sebab nyan le racun bagi tanyoe. Nah, le racun. Nah. Jinoe, terimalah penghormatan-penghormatan yang diberikan oleh masyarakat yang kira-kira layak dengan tanyoe. Yang kira-kira hana layak, tolak. Tenang di keuneuk kai peuraya. Padahai nyoe gohlom pantas ubé nan rayeuk. Tolak saja. Untuk keselamatan diri. Nyoe mangat seulamat tanyoe. Watèe phon geujak Abu Ladeuek keunoe lé awak jih. Phon lôn ba pidato Abu bak meuseujid meunasah rayeuk keunoe nanti malam. Madi ulôn tanyoe nyoe, teutrok Abu Ladeuek kupeugah di umat jagau kupeugah. Meuhudong dudoe bicong ngon seugude. Kukeulon Abu itu rosok. Watèe woe keudeh Ladeuek pun kupeugah. Han lé lôn kujak. Ya, keunan Abu. Bahaya that tanyoe. Meunyoe masyarakat lagèe masyarakat nyoe. Keunan Abu. Nyoe bahaya that tanyoe. Lôn hana tiap lagèe nyan keu Abu. Ha. Mai Ladeuek di kiban woi peulaku Abu. Kada urek sama nyan. Pai ateueh tika rayeuk, ipeuduek jih yuk-yuk moh ni peuduek. Nyang pihak dak eu nyoe lah. Turi belum ah. Nyang pihak dak eu. Ya, tapi gobnyan nyan lagèe nyan teunang ya. Nyoe ka lagèe-lagèe nyoe. Nyang ka hana teunang. Nah. Geutahek deh. Nah, maka nyoe bahaya. Dari satu sisi memang masyarakat ka beutôi. Ha, bak masyarakat ka beutôi. Tapi kebaikan mereka membuat penyakit bagi geutanyoe. Jadi, nyang salah bak tanyoe. Bak tanyoe, kon bak ureueng jih. Waspada. Waspada tanyoe, waspada tanyoe. Ya, lagèe nyan. Kira-kira ka leubeh, nyan bèk tulak aju. Ya, bèk tapeubuet nyan, nyan. Beutatubé droe. Meunyoe tatubé droe, tatubé tanyoe ubé na penghargaan, penghormatan nyang pantas ngon tanyoe. Nyang keu ubé na deungon talayani. Nah, meunan cara. Nyoe ka bacut deh. Wa rubbama inqata'at bidzalika an wadhaifika, dan terkadang terputus dengan demikian itu daripada wadhifah engkau. Mana wadhifahnya? Ibadat engkau. Wa auradika, dan wirid-wirid engkau. Wa sirta, dan jadilah engkau tatata'allaqu lima fi aidin nas, engkau melihat bagi barang-barang yang ada pada tangan manusia. Ya, nyoe akibat tapaksa diri. Ha? Akibat tapaksa diri. Makanya bèk paksa diri. Nanti putôh ibadat tanyoe, putôh wirid-wirid tanyoe, kegiatan-kegiatan ibadat rutin tanyoe putôh. Ha, dan terbalik hati tanyoe tu dari orang loba ibadat jeuet keu ureueng loba dunia. Ya, na'udzubillah min zalik. Wallahu a'lam bishawab. Ya, ya, nyoe tapi ubak awai awai tiga. Hantom lom tapi awai. Ya, tepuk tapi. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نستودعك علم ما علمتنا فاردده إلينا عند احتياجنا إليه. اللهم بارك لنا ما علمتنا وعلمنا ما لم نفهم واجعلنا من الراشدين. اللهم إنا نسألك بنبيك المختار وآله الأطهار وعلمائك الأخيار في مشارق الأرض ومغاربها، خصوصا لمشايخنا من المعلمين والمصنفين، أن تعطينا علم الخائفين وإنابة المخبتين وإخلاص الموقنين وشكر الصابرين وتوبة الصديقين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.